2026 kum a dinga nikho masa ni pen, itobang phabep Pathen in eimusah uva, avelin ama chu loupina napeh kit diuvin. Ipi hile kum thah ahi talhonin nabonchauvin kum thah chibai kabol e. Chulai hin program kahin sunlha in, hiche tuni hung kimanchah ding hung hin tin. Conduct chu keima kahi tan, abana phat masa tunia, tuni nikho a hin lopi diu chu, Alice na. Abana tunia solo eilahpi diu ahile nungah Jacqueline ahin, phat ong mipi taokhom. Iti khopnau ikhandohna diuva taona imanpi diu chu ahile Golhang Mangboi in imanpi diu hin tin, hichu alhangpi khat, tunia ikimanchah diuva phat ana kipe ho sese chu hung hi ding hin tin. Hiche chungchon a hi koi tabang tuni kum thah limna a phat mang nom, thusei lasahna nei nom ma jongle, Amasan, tuni phat chan geiya phat hoi phat pha eipeu i Pathen u khatseh Nazareth Jesu loupina chang hen lang. Amen. Kum thah chibai jong hi na kiha bol hih tauvin hijongle, avelin kum thah chibai kahin bol kit in, imu thei u hi aloupi in kipa um lheh jengin, phat masa tile kei chun kipatna tao hi jeng ding ham kati le U Thanggou in neo khat beh hung kiging in ati jeh a chu Bible khat le ni kahin sim ding ahi in lang. Ephesi bung 4 chang 32 na hi akhatna hung hi in tin. Chule nangho kihepi to cheh un, lungnem un, Pathen in Christa a nangho nangaidam bang u chun khat le khat kingaidam un ati in na. Hiche lai chang khat maimai a jong hi ngailutna toh ngaidamna ahin seitha ahi in. Ajeh chu hiche teni hi apoimo mama jenge ti jong chu khat in asei ahi in na. Bung 16 chang 14 na hi ahi in. Nabol jouseu chu ngailutna a kibol hen ati in. Hiche jong hi chang, sentence khat bou ahi vanga hi sao tah a igel a ahile gel thei khop set ahi in. Tunia hi thilpeh ahilou ahile, thil khat, mi khat ibolpeh chu amin maimai a ibol u ahi kha ahile. Hiche chu hilouvin tunia pat a hi ibol itoh jouseu hi ngailutna toh hi hen lang, chuti ngai hile, tukum i resolution uva jong hin ngailutna toh, ngaidamna toh, chuteng le Pathen a dinga hi thil khat beh kabol doh ahile ti hi kigut thau hite ahi thei ahile ti chu kahin sei ahi in. Ibonchauvin Pakai jana ding tin isah chai chai leu, amipi thau ba. First Peter bung 5 chang 7 na hi. Nalungkhamna jouseu ama chunga sat thauvin, ajeh chu ama nakhankho dingu agel nai. Pathen thu isim doh na Pathen thu. Amen. Amen. Nilhah pha ti taute, nabonchauvin nilhah pha. Kaphoh thou kahung jing, jingkah kani sah nalai. Ipi chule, in langa umlou hi jeh uva chun, command dan uva chun, kikhel jeh a jong chun tin. Chomcha bou phat kan man ding ahin, tilkhou, phat kan lou jong hi, loipa Thanggou hi taute aman phat ho eipeh jeh in, ama chunga kipa thu kan seiyin. Bible chang kan sim nom in, Colossia bung 3 chang 1 na pat chang 8 chan ahin, sim inge katin. Hijeh chun nangho Christa toh kaithou tha a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu ahol un. Leiset thu gel tauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Nangho thisan nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel ahi. Ihinnau Christa ahung kilah teng le ama toh thakhat tah a nangho jong loupi tah a kilangdoh ding nahiuve. Hijeh chun nanghon leiset chunga natibah chengseu, jon thenglou, huh gitlou, lungtup, papset, hichu milim ho ahin, hicheng chu thisah gam un. Hicheng jeh chun thua nunglou chate chunga Pathen lungsat asujin ahi. Masanga nangho chuchenga nahin lai uva chu nangho jong chuti hoa chu ana chonse a nahiu ahi. Ahin, lungsat, lunghan, mitthip, houset, taitom, kamsunga kona thujah mose hicheng jong chu paimang un. Thu simnau Pathen in phatthei boh peh hen lang. I thilbol ho jouse chu Pathen i peh doh uva, amasapen a Pathen i koi uva, Pathen deilam a joh chu i thilbol ho chu i kitol diu ahi ti pa chu i seidoh nom uvin. Eihon jong kum thah hi toh lhon a chu leiset a nopsahna tamtah um nante hijongle, mite sanga chomjo a hinkho i man thei diu pa hi ka deisah in. Chule kei hi ATC ho ka hi poi, ahinla, tua ka seidoh nom chu ipi ham itile, hiche lai Hong Kong mi ho a kikhom ho hi UPC a kikhopna chu ahi. Ka deisah nom khat ka sei nom in. Hiche eimi jong tamtah um in, kikhopna dang dang jong tamtah um in, ahinla ka deisah nom chu ipi ham itile, hiche lai kikhom ho na, UPC ga kikang tin gel nom ho dan in lang. Nangho hin ka deisah nom pen, ka deisah nom, ka deisah chu ipi ham itile, Christian tamtah um e, Pathen hou tamtah ahiuve, ahinla houbung dang ho masanga nangho jong asoh a i simdoh lou ma chu. Miten namu phat leh, o, hiche hi Christian dihtah ahi, Pathen hou dihtah ahi ti kilang thei dingin na kahin deisah e, hiche jeh chun i hinkho man uva hi, i lamkahna jouse, i vahna jouse uva hi Pathen deilam a hinkho man thei uva, mite a kona chom a ahilouleh, eiho i hin dan uva kon, i lamkahna kon uva hi miten Pathen amu theina dingin hinkho mang cheh u hite, ti chu ka deisah nom ahin. Chule phat dang dang jongle, hiche lai hung khom jongle, Pathen in phatsah le, kimuto kit mai thei u, kimanchah khom kit mai thei u ahi. Ahinla, sei thei pouvin, phat neipeh jeh in kakipah in, phat neipeh jeh in nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule athu Pathen in phatthei boh peh tahen, kakipah e. La kan sah ding chu ahile, kum thah ni loupi, Chichin Haokip in asah, kan sah ding. Hello, hello. sahdoh nau jong Pathen tamtah in Pathen in kipa. Disconnected. Tuni program a hung jao. Dalha chu kumthah chibai kabol man lou ho, nabonchauvin kumthah chibai. Kipa umin, tu jingkah mel thah thah akimu kit in. Nungah thithem ahin ama hung kit in Christmas mang khom hung kan nom in. Tele sopi Manglun Christmas a kakul le la lou hin. Tuni hung in. Kipa um kasan, sopi Mangboi nahin pui in. Nai le in bang bang in gel in a kit kit teu hung hung in ti chu kahin sei hin tin. Tele sopi Alice toh hung sopinu chu amin nong kahe hin na. He tin. Khatvei hung ding hen na amin hung sei le phan ti. Kamin Kimngai ahi. Kimngai. Mangpia na ka na na. I Sakat e Hausani langa. Oh, kipa um e. Nang na hung jal in anom chu le ti jong chu kahin seidoh nom in tin. Tele sopi ho koma ga ding hen o. Ma hi ana gol lang tan. Masanga chu kamai kai mai ho ahin. Masanga chu keiho khoa school kai na um ji a pute na. Nau kikhop kona kun chu, chapa agol lhan masang jep ma kona chu Pathen houin bel mi khat hin, lai houin khat mi chun kamu in. Christmas a hung hung ding hi kati le. Ni bai lo diu ham. Ti nong adam a het ta tho hin. Ya, ya. Nunga ho, nunga ho, nung ka jui le, nung man ka lo. Kipa umin. Bless na. Ama hi khatvei ga ding him him mo na long hoi mo. Hoilai a kona nung ham na min ipi ham. Tele, Munirka nung ham. Churachandpur lam ho ni chu na. Kipa um e. Nangho nabonchauva hung jal un nung e ti chu vela kahin sei hin tin. Ahinla, football peh ho khun, amaho aim and object khu goal khum ding ahi. Goal khum ding ahi vang a, direct a koiman akhum lou ahi. Ahahsa, boina, opponent nei ahi jeh uva chu. Chea passing akai le le, pass kipe to le le, ahivang pass abol jing vang a khu, alungthim uva khat hithei lou chu, goal a peh lut e. Hiche bangma chu nang le kei in lou. Natong u hitin, marup kichem u hitin, ahilouleh ipi ipi ham bol jong leu hen, ilungtup u, igoal u chu vangam ahi ti chu, tukum a hi ihaimil lou diu kanom in ihetsau diu. Hijeh chun, lai chu, sopi Mangboi thuseina kona chu chomcha khat kaga sei be hintin. Thusim ding ho hi kum thah toh kitoh u iti mai thei u hin. Thoudoh in salva tan, bebin athah ahitai ti ho sim le, sim inte nei ti mai thei u, keiho chu kasim lou ding ahi. Chun sermon tamtah inei ta diu katahsan tan. Isai bung 38, chang 2 na hin hung sim inge kati. Chang 1 na kon in hung sim inge kati, chang 2 chan. Hiche lai chun Hezekia adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga hungin ajah a, Pakai in hitin asei e, na insung kisem tup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin asei e, ahung ti. Chuphat in Hezekia bangmai lam ngan akilhai in Pakai ataovin, chang 3 sim lha paipai inge kati. Chule aseitai, O Pakai, tun keima neihin geldoh in, nahenga hung taova kahi, keima itobang tah a kitahna lhingset le lungthim pumpia nangma angsunga lamjot kahi a, nangma mitmu a itobang thilpha kana bol hitam, ati. Hezekia chu hakan akap tai. Tengle Luke bung 24, chang 28 na hi. Chuin achena ding u khokom agei un, ama kal a ache pai ding bangin akisai. Chuin amanin alho lhonin. Hichan chu ahi, alho lhonin. Hiche lai chu. Eipao, ihet diu ba ha. Tamtah tulai hi ipao helou akitam tan. Alhou hon in tile chu, iti sei ding ham, invite abol hon hi Pathen. Chulai thu hi Emau khojona golcha mi ni akilhon hon a, Pakai in alhonpi hon a, Jesu Christa thi lung chu ahi. Ahung kihoulim, hung kihoulim hon in, hiche phat chun aman jong adong in, Pathen chu amit hon, hel iti diu ham, ahechen thei hon pon. Hiti chun ahung kilhonpi hon chu Pakai Jesu ahi ti ahet hon lou ahi. Hiche phat, hiche jeh a chu ahung kihoulim, hung kihoulim Jerusalem a nang bou nahitai. Hiche thu hepha lou ahi. O Pathen thu, Pathen Jesu Christa Calvary a kikhetbeh chungchang ahung kihoulim nau ahi. Hiche chun aman jong, chepai ding bang akisan, khol athim ding hita, ati. Hiche a chu aman in alho hon in, alho hon in, ati chun, kaladoh nom tah chu alho hon in, ti lai chu ahi. Isei diuvin, Pakai phatthei eiboh peh u hen lang. Kum thah. Sei bang a jou a conductor hung sei tan. Kum thah hung hi teng, Meitei ho pao, Kulang kha ati, Kulang kha abul pat ahoi le, atopna lam jong ahoi e, abul ipat hoi le ti ahi. Tukum a hi, hiche chu mihem min, iti ti ding ham. Eiho ahin sei bang chun 50% hong chu ti jong dih mai thei. Chen lang Hezekiah lengpa koma khun hitin gasei in. Tua nadammo na a kon a hi nadamdoh talou ding, nadamdoh lou ding ahi jeh chun, na insung kisemtup tan. Naji nacha chunga responsibility nanga khut na kingam ho chu pen lang, tia. Hei. Themgao thu Pathen a kona hung ahi. Themgao mangcha Pathen in ahin sol ahi. Ale nang hijongle chunga kingaito teni tunia hi. Mi khat hung hen lang, Pathen lhacha khat hung hen lang. Hiche nadammo na khosih na dengue, ahilouleh na typhoid a kona nadamdoh talou ding ahi jeh chun, nang jong na insung kisemtup in lang, nanu napa vaihla in lang, ahilouleh natoh natham ho na u te, ahilouleh nasopi ho in koi tan hung kiti le, ipi igel ding em? Hiche dinmun chu Leng Hezekiah chunga hichu ahi. Leng Hezekiah jong sei ding helou. Ama jong lunggim tah a banglam angatna ajal khum. Banglam hi angatna ka atan akap le. Bible in. Hiche ka jou nung chun ahung tao tan. Pakai komin ahung tao tan. Ahung lhun, kahung lhun ahile. Kakipan kit e. Houin kache kajotna, Pathen thu kasei suse chu adam kabah ahi. Ahivang kahung lhun kit phat na chu, katahsa ho hung na kit na, ahilouleh kakhosih hung ol ol a hung kipan kit thu ahi. Ahinla kathei lai tah chu kasei bangin, Pakai nangma neisudam in lang, hiche ni hile, nangma thu thei toh ma, mite lah a sei thei dingin phat pha neipen kati chu, Pathen in eisanpeh in kagel in, Pathen min chu kathangvah in, tuni hin Hezekiah hiche bang banga Pathen in athumna asanpeh. Athumna asanpeh vanga hi ama dei le ama nom nom a um a, ama nom nom a chon a, alenggam a, asepai ho jengse boipi dinga Pathen in damna hi apeh kit ahipoi. Sopite ho, tunia hi nang le kei jong idamna kum 2026 eipeh u hi, Pathen in nang le kei a dinga eipeh hipon, ama suloupi dinga, ama thumna thei toh ma tong dinga Pathen in, Pathen natoh iti teng line khat seh seh hi. Pulpit na sermon loupi tah kasei a, ahilouleh Pathen houna taona man khel khel hi ahipoi. Ahile hiche ho jeh a houin kai ding le tina ahipon. 15 sung. Abang loi chu Pathen in koma damna eithum uva, damna eihung kipe teng le, eima nopna ma kilhan kit ding ahi mihem. Eima thanopna lam joh a chu ilunglutna lam a chu kiche kit ding ahi. Kei jong kahin, nangho nahi thou diu. Chea mihem akihi jeh chun, Pathen in damna eihung pe teng le, ajeh chu Pathen in tamtah suhdam ho, ahilou le neh ding don ding napeh ho khu, tamtah in ama khu jui khelkhel ding ahi. Ahivang hiche ho chu iga teh diu ahipoi. Damna eipepa, ahilou le phatthei eibohpa chu ihet jing uva, lunggel a ikikoi jing leu avangphapa ihi diu ahi. Hia chu Hezekiah jong hi kum 15 chu phatecha lam ahin jot ahi. Tunia kona 26 ma kona nang jong phatecha lam jot ding ga kigol le chun, namit lhan ga ve le chun ipi ipi namu em? Thepna. Gojuh dai kai noiya houin che ding. Tengle, thil hahsa sum neilou chung chunga mi kithopi ding ngai hung um intin. Tengle khu, Pathen natoh iti ji vanga hahsatna tama tam ji. Thepna tampi hung um intin, hiche ho jouse chu toh ga mitlhan lang. Ahivang hiche ho jouse chu toh, hiche ho jouse chu hejing puma Hezekiah hin, Pakai, ol ol in lam jot tange Pakai, in kum 15 eipeh be sunga hin ati. Hahsatna ipi tabang kamasangin hung jongle, ahiloule thepna itobang hung jongle kamasang hin, hiche ho chu kisuhboisah louvin Pathen lamngan, Pathen thu toh kitoh in lam jot jing tang kate, ati ahi. Hiche lam ijot theina diuva poimo chu, Luke bung 24 chang 28 na chun, amateni jong pa Jesu chu alho lhon ahi, alho lhon in ati. Alho lhon chu eihon, hitia, an hung ne o. Ahiloule, tujan lengkhom a hung pang o ti mai kampha. Ahiloule, an neh lai iga lut kha, a in neiten hung pang pai pai jeng o tia kampha iga lho khu hilou ahi. Amani la lho lhon hi, hiche Greek pao chun peradusanta akiti. Hiche chu English a translate le, ask strongly ati e. Hiche chu ahile amani koma umlou theilou dinga Pakai Jesu hi a invite lhon ahi. Hung kile jeng toh tujan, jan jong sot ta an chil ding gamthat toh ti mai mai hilou ahi. Lou theilouvin keini koma hin tujan in hung geh tan Pakai. Tujan in keini koma hin hung um in lang ajeh chu nache le, jan thim, jan muthim ahitan, hahsatna tampi natoh ding ahin, atia, jabardasti amani koma hi agehsah lhon ahi. Hiche banga chu Pakai Jesu na invite kha ngei ngei le, na in a hung lhung ding, na lungthim a Pakai jeng len intin, ahiloule thilpha jeng na ngaito ding. Tengle Pakai Jesu amani invite lhon chu ipi ham? Amani invite lhon chu leiset chunga, lei le vana thil jouse sempa, thil jouse hepa, thil jouse bol theipa, amani chu invite kha lhon. Nang le kei jong amani banga hi, kampha mai mai a, an hung le tang o, ahiloule keini kom, Pakai tunin ka lungthim a hung cheng in iti a, kampha mai mai a, amin mai mai a, ina bol khau, ina invite khau. Kum danga chu ahi jongle, tukum a konin vang, i hahsatna jouseu eisuhlhap peh thei u, i hahsatna i gentheina jouseu eihepeh u Pathen Jesu Christa hi, nang le kei in ithei toh ma, titah jeh in capital letter in invite leu hen Pathen jeng ahi. Hijeh chun, amani, thei toh ma amani koma umlou theilou. Kihe ahi, uicha nung ngailu ahi. Mi khat in, phatecha, an neh a eikou tah, lunggil a kona eikou lou, eikou lou akihen. Ahiloule, ngainom tave ati a, lungthim gil tah a asei le seilou jong mihem in kihe khen thei. Lunggil tah a sei ho chu, akihahsatnau hijeng jongle, ahiloule, sum ahin thum u hijeng jongle, aman alunggil tah a aneilou thu ahin sei le, um hih jongle hol ding kigoi jeng ahi. I mihem chan khompi jeh a chu i lunggel a toh kha. Chuche chu bang banga chun mi khat in jong an neh a nahin kou a, oi, kimu louna sot a nalom lom, ngaina um nalom lom e. Tuni nahung vah le dama i kimu tou le, an hung ne o, an ne khom hite ati le, kinom lou thei lou ahi. Hijeh a chu Jesu Christa jong amani hin ana invite kha lhonin, amani koma che, amani koma geh ding le jan a geh ding le ti ahi. Amani amu lou kah vang chu Pathen, a Pathen hina chu mang kit ta chu. Hilai a isei doh nom u chu, nang le ken kum 2026 sunga hi phat hahsa khokah a hung lhung ding. Themgao hi hih jong leu hen ka mu thei. I bil in aja, i mit in amu ho hi tampi ja diu hitam. Cameroon a mi khat prophecy se atil themgao, gao thusei ji pa khun ka vet ji diu ham chu la ka he. Ni ka, tu masanga Philippines a earthquake jong chu ama khun na predict ahin ati. Tu chunga ko India, for the nation of India tin prophecy tamtah asei. Hiche lah a chu earthquake jong lhung ding, mi 700 val thi ding ati. Hiche earthquake hat dan chu magnitude 8 to 9. Hichu hung hi ding ahi ati. Teng le rail long hi, train hi accident um in ding hiche a chu mi, mei vam so ding, building khat ata ding hi tin Delhi mun a hi. Teng le thil tampi asei, India top leaders ho mi sagi jong assassination, ahilou le tha kimat jong amaho thina tung ding ahi. Atin, kel ho jong aphong in ipi ipi ham. Ahinla hiche ho chu aman phong hijong le, Bible a hi phat hahsa khokah hung lhung ding ahi, tia kisei soh kei ta chu. I masang diu hi mihem in kisei thei lou. Bible i sim le masanga hung lhung ding ho hi thil nom himhim umlou ahi. Hiche a chu Pathen ahinla, Jesu toh hinkhom anom e, ti hin labu a, la sim ho. Pathen in a invite khah uva ahile, hahsa nei tabang hung lhung jongle, i lunggimnau jouseu eisuhlhap peh untin, i hahsatnau jouseu eisuhlhap peh untin, ama toh i umkhom leu itobang in hahsatna hung lhung jongle, lungmonna tahbeh i nei diu ahi. Hijeh chun Pathen toh umkhom ho dinga kichat ding umlou, Pathen toh umkhom ho a dinga imacha huphul umlou ahi. Hijeh chun nang le kei nong kum 2026 hi, Hezekiah dam Pathen in ahahpeh banga akum a extend peh banga Pakai in ei extend peh u ham nong sei thei hipoi. Tu ijeh a ei extend peh u hijongle, ei extend peh lou u ahitah jongle, Pathen in damna phat pha eipeh uva ahile, i kum ijat i dam be diu ham nong sei thei hipoi sopite ho. Kum kit jong i thi mai thei u, kum kit, tukum a i thi mai thei u. Hijeh chun phat pha tuni i nei lai uva hin, Hezekiah in jong tuni a kon in mangphatecha nam jo tange, Pakai min mu in bou lam jo, Pakai a, Pakai thu toh kitoh in bou lam jo tange ti bang hin, nang le kei jong tukum 2026, Pakai kum i mu hi Pathen phattheibohna hi, ama vahchoina le ama thu toh kitoh jenga bou lam jo dingin insung mite, houbung mite, i kigot theina diuvin Pakai phattheiboh tauhen. Chan chu ka phat hin, nunga MV a toh Elise gift iti diu ham ale. Amani hin houin suhtheng ti ho hi angai poimo ji hon in. Adang hon i ngai poimo ve kati na hilouvin, amani hi chang khat gel a um hi vang uvin, hou kihou, kikhop ho angaisah hon in, adang ho jong i fel thei mama uvin, ahinla, amani gift neocha cha peh u tin, tin ipi toh ipu uvin. Tuni chan a kum thah ho iga manpeh na nan, gift neocha cha ga kipeh u hitin. Amani jong kum 2026 Christmas le 27 damsel a i man khom kit theina diuvin, Pathen in phattheiboh hon hen lang, amani tun chu ta, i panpi jing jal un nangni chunga lhamon aumin, tia chu thil dang bol thei um hilou le hiche, kipa thilpeh a, Kahin pe hon hi, ipau ni hung la pi la pan te o. Tahsa lhagao vang a jing hun dia. Kum kit jong le, hitabang Christmas te ho, New Year te ho, man kit thei ding uva. Houbung in kipa thilpeh a kan ti ve. Sopi Manglun hi hung ti lam he, na ki bu. Ai na ki he thi mai. Adih selin, Sunday se ka hung ji le chu ka nom in guitar pe jong ki um behseh lou hin. Chia chun nang guitar na them in, na hung a, na hung jing dingin, special tah ka hung invite ahin, kum 2026 sunga hin. Hetom in chilai pan nei hung lah pi a chun ti chu, avel vel a ka hin sei ahin, ni ne. Adang chu, pe di ka nop vang un ka kiman lou hi. Ka kiman lou behseh jeh chun, Abigail jong hi, thil khat chu pe tia lom ahin. Ahinla chu, kum kit Christmas, tukum Christmas hin kipe diu tan ti o. Chol to tan pai tau le. Online a hung ding ahi jeh chun chilai hin um thei. Hile, na kigin thei na ke Pathen thong a tao na hin ke. Pakai Jesu na mina ka hung tao. Tuhin la ji mo va le bonchan, Pakai jan an tin hiti uvin. Isa chai chai leo, ma hoi na ka teo jo, hin ke ni ti ta. Ka kikhop, ka kipat uva kona, chaisen gei nei upi jeh uvin, masapen.